Belai belai hambai. Chini Tripura Tribal Folk Musical College songno boroni khwnatotok sono gan rwchabwi opening song tinini o panda chengwi kwlangma bagwi. Phaidi tabuk chwng chini welcome speech. Chwng jora yapharlainai chini TTAADC haphangni Deputy CEO borom gwnang Budilian Rangkhol, bono chwng jora yapharlainai. Jotono no khulumkha. Puilano norokno jotono lamsogo. Tini hayung hani bwsarni sal paloknani bagwi oro manjak phainai chini bwskango tinini sobhadipoti chini Honorable EM Tribal Welfare Komol Koloi sir, tinini chini inaugurator Honorable Chairman TTAADC Sir Jagadish Debbarma, tai Chief Guest tinini chini CEM Sir Purna Chandra Jamatia, tai chini legendary leader oro BK Rangkhol Sir, tai oro chini manjak phainai chini Honorable Minister Biswaketu Sir, tai oro uposthit MLAs, MDCs, EMs, tai social workers, tai oro joto manjak phainai. Norok saimano tini hayung hani sal chwng palokmani tamni bagwi, karon hinkhe hani bwsarok sob somoino komornani oro chini hao simiya sara biswo o se. Jemon United States of America, Red Indians rok hinmani. Joto jaga twiwi uansugwi hani bwsarok komeruruk tamni bagwi komor se thangnai hinwi hani bwsarokni bagwi kaisa borokni manthai, borokni tongthai, borokni chamung, tongmung joto preserve khainani bagwi hani bwsarokno protection rwnani bagwi UN bai 1982 o no kok chapkha, borok hani bwsarokni bagwi plan nanani nangnai borokno protection khainani bagwi 1982 o, tai 1994 ni simi 9 January o no, 9 August o hani bwsani sal hinwi paloknani chengmani. Norok oro ani yagra digi norok nugo chini Maharaj Bir Bikram. UNO bai hani bwsani sal 1994 ni onek age chini ha Tripura ha India bai merge wngmani age se chini Maharaj Bir Bikram bai ani hani bwsarok salsa kwmanai tongnani kwrwi wngano, tongthai kesep wngano hinwi uansugwino hani bwsarokni bagwi hani odhikar rwjak, land reservation khaiwi kwlangjak. Tobo tini hani bwsani salo uansuknani kok chini Tiprasarok, oroni hani bwsarok. Chwng chini bubagra jokhon kwlangkha independence ni age chwngno majority tongmani chini hao, chini ha chini yago tongmani. Tabuk bo ADC 70% jaga ADC area o no tongo chini Tripura hani. To, but o hani odhikar chini yakni keplewi thango, aste aste chwng nugo. Aboni bagwi no o hayung hani sal hai din rok chwng remember khaina nango. Tinini motto norok naidi, defending rights tai shaping future. Defending rights ni meaning hinkhe chwng chini manthai, chini odhikar rok chwng aboni bagwi defend khainani nangnai. UN chwngno je hani bwsarok recognize khaimani hai hani bwsarokni odhikar abono defend khainani nangnai, abono defending rights. Tai shaping future, chini bobisot kaham kwrwng khe bui bai baksa khe chini future, chini bobisoto chwng bahai khe thanglainai, hani bwsarok chwngno snamnani nangnai. Oro tai waisa tini hani celebration phainairok, hani bwsani day celebrate khainai rokno tei waisa norokno joto lamsogwi o chini Bubagra Bir Bikram chwngno ha kwlangmani obono rokha khainani tai o ha-o chwng age siri sitini je malik wngwi phaimani kung kuchuk khe chini ha chwngno naikolnai, chwngno kaham kwrwng khe joto chini future no chwng kaham khe save khainani oborok oro manjak phainai rokno norokno kok kwcharnani muchungo o welcome speech ono norok uansuk di, responsibility chini yago se wngnai. O koyekta kok sawi jotono tai waisa lamsogwi ani kok pairwkha, hambai jotono. Hello. Belai belai khe hambai chini additional CEO no. Phaidi chwng chini pandano continue khai tlang lainai. Chini tini resource person haya khai chini dignitaries rokni thani chwng kisa kok khna lainai. Norok jotono saimano UN bai every year no theme narwkjago je taklaini theme 2025 ni theme Indigenous People and AI, Defending Rights, Shaping Futures. Mono chono sai khna rikha chini additional CEO bini welcome speech ni bisingtwi. Phaidi chwng tabuk jora yaphar lainai chini belai tangkrak warriors, youth icon siklani bisingo borok gwnang Suraj Debbarma, chwng bono tabuk kisisa jora yaphar lainai bini valuable speech chini thani narwkthung. Jotono dipor kaham. Tini hayung ha bwsani sal sara bisio gwnangwi palaijagwi tongo. Thaching sai kwlangkha chini additional CEO. Bisi brum brumno chini kaisa hayung ha bwsarokni sal wngwi kaisa kok bothoma tongo hai se. Ang bisas khai taklaini o kok bothomani tini rwgwi sanai je chini o hani bororokni bagwi, chini manthairokni bagwi chwng tamo nangwi tong, aboni bagwino taklai o theme khaijak hai se. Tai chini future ni bagwi chwng kaisa bahai khe tagwi tlangnani nang, abo chini jotoni odhikar. Norok jotono siwo, chini o Tripura hasteo chini kungthai bara chini Tiprasa hwnjaknairok sal brum brumno chwng chini manthaini bagwi, chini future generation ni bagwi, chini permanent solution ni bagwi chwng chirikhok tongmanokno baksa bui omono ereng ereng hai ma tongo hai se. Tini abono kaisa biswoni bisingtwi, world ni bisingtwi kaisa abono theme khaijaka, je o theme no tini chini phisingo phai nang phaikhe hwnwi uansugo. Tini chini o Tripura hai Khumulwng hai jagao simiya, chini o hayung ha bwsarokni sal palaijak tongmani. Mo entire global, entire universe o joto kungthai bararokni sal tini palaijagwi tongo. Chwngno tini bui kwbangma kok rwkha, chwngno bui kwbangma sinimung rwkha. Chwng sak sak chini sinimung, chini kanmung, chini chamung, chini tangmung, chwng bebakno pogwi thangbai kha hai se. Kubui kok sanani thangkha hwnkha khe, chwng tabuk chini actual tradition tamo, chini actual culture tamo, chwng bebak baksa baksa saimanya tongo hai se. Chwng nukha kwbangma jagao no, tini chwng kwbangma san thang khe, chini o khakla bo jini se o bangra o chwng je risa twi lemani, kwchak, kormo, kwkhrang, kuphur kwbangma colors tongo hai se. Abono tei buini dophani jagao chwng abono clear khainani bagwi abo nini ani chini jotoni rights tongo. Chwng baksa baksa sao, chamathwi bar, rignai, kwchak palini risa, kosom palini risa hwn tongmarok. Tini o je chini hani bisingtwi, chini rights ni bisingtwi, chini rights no chwng se thik khainai. Chwngno kwbangma o chini hao chwngno confuse khainani bagwi kebo ba chwngno swnamkha tribal, kebo ba chwngno saka upojati, kebo ba chwngno swnamkha jonojati, kebo ba chwngno swnamkha bonobasi. Phiya ba chwngle abono mani maniya, chwng wngkha Tiprasa, o hani bwsa, abono chwng wngkha Tiprasa hai se. Tiprasa se chini mung, chini sinimung tribal ya, chini sinimung jonojati ya, chini sinimung bonobasi bo ya hai se. Chwng o hani bwsa, we are the son of the soil, abono chini sinimung Tiprasa. Tini chwng o theme rwmani bisingtwi khorok bwswk tini chwng chini khao chobwi thangna nangnai. Chini future ni bagwi, chini rights ni bagwi fight khai tongo, sal brum brum kubui kok sanani thangkha hwnkha khe chini bagwi Ishwar ni rup nai phainai chini ha bubagra. Sal brum brum no chini Tripura haste ni bagwi, North East ni bagwi jaga jaga thangwi chirikhogwi tongo. Phiya ba khorok bwswk obono poito khai chwng sai manya. Abono o choba fight khainani bagwi, chini rights nani bagwi, chini future no shape khai, chwng chini future no taknani bagwi, chini thinangno swnamnani bagwi, abo chini joto odhikar tongo, bubagra simiya. Bubagrano chwng logi ma rwnai, chini Tiprani future ni, Tiprasani future ni chwng khnana bagwi, chwng jotono pal baksa khe bwskango ma agok lainai hwnwi ani kok kwcharmani orono paikha, norok jotono khulumbaikha. Hayung ha bwsani sal ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, chwng teibo dati kwplai nang situng. Hambai. Hello, hello. Belai belai khe hambai chini borom gwnang Suraj. Tabuk chwng kaisa kok khwnalaiyano, amoni yagulono chwng kaisa chini traditional dance bo chwng nailaiyano. Norok ta seledi, tini chwng oro phaimani belai meaningful, ar chwng oro tini phaimani ereng ereng bagwi phailai maya, chini manthai, chini odhikar, chini hukumu, chini mukumuno chwng narwkna nangnai, obo bwkhao chongwi chwng phailaio. Amoni bagwi norok panda painani swkang ta thanglaidi ayang uyang. Amoni bagwino norok thani request khaio. Phaidi chwng tabuk haino hai kaisa kok khwnalainai. Chini social activist borom gwnangjwk Monihar Debbarmano chwng tabuk jora yapharlainai. Tai amoni yagulo chini TTFMC ni bwkhaktwi kaisa chwng Mamita dance bini yagulo kaisa prepare tongnani bagwi nong thani sao. Mamita dance omo paikha hwnkhe. Tini hayung hakotor gwnangwi hani bwsarokni salo puilano o hani nokphang hinjaknairok, indigenous hinjaknairok, ani yagra debra bwskang tai hayung ha kotor gwnangwi hani bwsa hinjaknai borom gwnang lukurokno ani khuluma, kha kaham, hamjakma yapharo. Khajani takhuk tei bukhuk song. Obo hai dopha aswk kotorma o Tripura hao hayung ha kotorni hano ang kokno saliya. Chini Tripura hani kokno sawano. Mo norokno o hani bwsa hinwi sikriti manjak UNKO. Hai phano se chwng tini bo jaga tong. Abo se belai khe bwkhani muktwi kwlaio khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi o jorao ang hani bwsa hinjaknairokno, jotto lukurokno no borom gwnang lukurokno koina muchungo. Phaidi, 9 August no chwng jotto hani bwsarok palai laiano, chwng thansa wng laiano, hamjak laiano, kha baksa wng laiano. Khajani takhuk tei bukhuk song, tini o ha chini se hinjagwi chini hani bwsarok naithotok kwchak kwkhwrang rignai chamwthwibar. 20ta dopha jani jani culture, jani jani tradition kanlaiwi chwng oro phailaio. Risa twilai phailaio. Phiyaba o hao chini odhikar tongwibo chini odhikar chwng tabuk manya. Aboni bagwino maya gwnang chini ha bubagra sal phaikhe thuya chaya khaiwi hani bwsarokno odhikar yaphar chugwi rinani bagwi tini muktwi bai yorwi sara Bharat borsho guriwi tongo. Abono bwkha yogwi phaidi khajani takhuk tei bukhuk song. Ang bo khoroksa hani bwsano bwla. Aboni bagwino 9 August hani bwsarokni sal hwnwi chwng tini palai tongmani. O salno borom riwi chwng bubagrano jotto logi rilainai. Tai chini kanmung chumung no chwng khibilaiyawi tonglainai. Tini kwbangma lamao himwi tongphuru chwng, himbotok himwi tongphuru nugo. Hayung ha kotorni hani bwsarokni salo se. Tabukbo chwng bwkhao muktwi kwlaina rwngyakhu. Tabukbo buini dophani kanmung, buini dophani chummono torjagwi kanwi tongnai kwbangma tongo. Please, khajani bukhuk songno ang koinai. Jatino rokha khainani bagwi, jatini porichoi rinani bagwi, chini bukhuk songni kanmung, chumung, tamung, lungmung, chamung belai kotor. Aboni bagwi norok kha kolok khlaiwi, tini tini salo norok jotto chini kanmung chumungno kanani nangnai. Uansuknani nangnai, khoroksa tai khoroksa salainani nangnai, lachi lainani nangnai, hamjak lainani nangnai. Khoroksa bukhuk rignai borok kan phaikha, tai khoroksa borok buini dophani ri kan tongkha. Abo belai khe naithokya, abo belai khe lachi masingcha. Aboni bagwi ang aswk koklok saya kwbangma ani oro borom gwnang rok tongo, kwbangma topic sanai, kwbangma kok kaham kaham sanai. Ese khoroksa bwrwi wngwi ang obono koinai, chwng bwrwi rok, chwng bwrwi rok jemon nukhungno rokha khaiba haino, dophano, jatino rokha khainani bagwi chini kanmung chumungno sara biswo prithibio tabuk prochar wngwi tongo. O chini kanmung chumungno kannani tei taknani, tai chwng buino phalnani, abono kebo ta lachidi, tai kebo ta bo ta kiridi. Tai o swngcharo chwng bahai khe fight khai tongna nang. Chini odhikarno chwng bahai khe sannani nang. Abono kebo kiriyawi chwng thansa khlaiwi sannani nangnai. Aboni bagwino tinini sal kotor salo ani khajani jotto hayung ha kotorni ani ha bubagra rokno, chwng jotto o hani bwsarokno ani hamjakma kha kaham yapharwi ani kisisa kok samani orono mwthaka. Chini Tiprasa dopha ayuk kolok wngthon, dotino chwngbo o hani bwsa odhikar mama haino i mo nongni no hwnwi hinjak chitun, jotono no hambai. Hello. Belai belai khe hambai chini borok mwnangjwk Monihar Debbarmano. Chini oro Tripura Idol Season 2 ni second bai third phai sok paijak. Borok already TTAADC government bai agreement khaijak. Tai borok bo tini oro performance khainai. Tabuk phaidi chwng Mamita dance naina tongmani jagao. Chwng kisa chini TTAADC haphangni CEM bini kaisa program tongmani bai chwng bono kisa tabuk jora yaphar laisinai. Amoni pore chwng o Mamita dance no nailaisinai. Chwng tabuk chini CEM borok mwnang Purno Chandra Jamatia no jora yaphar laisinai. Jotono khulumbai kha. Tini hayung hani bwsarokni sal. O hayung hani bwsarokni salo tinini pandani ojama borom gwnang Komol Koloi, EM, Tribal Welfare. Teibo phai manjak phaijak chini inaugurator borom gwnang chairman sir Jagadish Debbarma, chini BK sir, chini minister, chini joto EM, joto MDC, joto MLA, teibo phai manjak phaijak hachal tei samphani ani takhuk tei bukhuk songno hayung hani bwsarokni salo khulumma yapharo. Ani sai swkang sanairok jotono kaham sai thangbai kha. Chwng tini chini odhikarni sal chwng jotono sironani bagwino chini TTAADC ni bwkhaktwi chini bubagrani netrite chwng Tipra Motha o ADC haphango phaimani yagulo boso brwngno chwng chini lukurokno chini odhikar sironani bagwi chwng o salno palaiwi tongo. Chini odhikar twma ba? Chwng jotono sai mano, ani sai swkang sanairokbo sai thangkha, chwng salsa o jagao majority tongmani. Kwbang kuk chwng jonosongkha tongmani, phiyaba twlwk, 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 twlwk chwng tabok borok joma komiwi thangkha, minority wngwi thangkha. Bono chwng jotono kok sani nango. Illegal immigrant tabok chini India government o belai chorcha. Joto chini India o, chini Bharat borso o omono twiwi chorcha choli tongo. Phiyaba chini hani bwsarokni bisingo kwbangmano confusion tongo. Je Home Minister Songsodo bachawi no sai tongkha je phatar hani phainairokno borokno either borokno arrest ma khainai, hai hwnkhe ba encounter ma khainai. Chini hasteni gandani Assam ni Chief Minister joto Bangladeshi phainaino rwkhlaiwi tongo. Othocho chini Tripura hwnkhe chwng sakha hwnkhe communal hwnwi hwnjago. Borok je sai tongo, desoni Home Minister, desoni kwbangma rajyoni Chief Minister, borokni hasteo rwkhlaiwi tongo. Bono chwng chini hasteo ma haroya hi hwnmani porjonto chwng communal wngnai phu. Omo kuno, mane, kuno justice wngkha hai de, deso koita bichar bebosta tong, deso koita ain tong, je Bharat borsoni Home Minister illegal hwnwi ghosna khaibani porjonto chini Tripura o hwnkhe legal. O kokno chwng sawani nango. O kokno rwgwi chwngbo chetona tongni nango. Jebabe tabok chini jonosongkha twlwk twlwk komwi tongmani, omono chwng kasonani hinkhe omo o salni bisingtwi chwng joto somai ma tangnai. Chini kok bai chwng porikha roi maya je chwng muchuktwi. Je chwng muchuktwi swi maya. Omotrokno chwng kok salaiwani nango, joto khorang tisani nango. Tinini sal wngkha o sal je chini kok sathai tongmano, chini manthai tongmano, chwng joto pal khe kok salaiwani sal, muito khailaiwani sal. Tini kwbangma political party rok chini o hasteni hani nokphang, hani bwsarok porjonto sarakya. Chwng ma saraknai hai se. Chwng sarani nangnai. Chwng saya hinkhe chwng kwma hai khe kwmawi thangnai. Hani bagwini chini hani bubagra, chini Maharaj, sal brwngno chaya nungya khlaiwi, thuya khlaiwi jotono socheton khainani bagwi, jotoni odhikar kiphilwi tobonani bagwi je chatiyok tongmani, omono chwng nogo nogo, para para o chwng salainani nango. Chwng chini chamung, chini nungmung, twlwk twlwk kwmain thangmani chwng tabok lachijago. Baksa borok rok Agartala o chini traditional dress kangwi gurinani hinkhe lachijago. Takni modern period o chwng mane je modernize tongmani dresses rok omo hai rokno chwng use khaiwi chwng belai mwchangjago. Phiyaba chwng ma uansuknai chini sinimung omo bai se, chini hukumu omo bai se, nwng je kunu jagao thangdi, chini sinimung omo si. Chwng Tiprasa hinkhe o dress bai se chwng ma sinijaknai. Hinkhe o jagao chwng proud wngnani nango. Chwng sak sakno gorbo wngnani nango. Hani bagwi chini TTAADC ni chatiyokmung bo tongo, je kwbangma lukurok sao TTAADC Maharaj ni netritwe phaimani kunu khaimaya, kwbangma allegation je cholio. Chwng chini dophano je chini odhikar ni bagwi ronani bagwi chwng chatiyawi tongo Maharaj ni netritwe. Kwbangma borok rok ADC ni samung tangmung twimung no allegation rowi chini lukurok no bibranto khaiwi jate chini odhikar ni bagwi kok sanai no bokhorok mihi ronani bagwi. Hani bang ang koinaini muchungo chwng jotono chini bubagra ni netritwe chini ADC ni bwkhaktwi chini hani joto bwsarokno chwng sinimung, chini odhikar, chini manthai, omono chwng chetona khainani bagwi chini chatiyokmung tongnani nangnai. Hinkhe ang tei kok saya, ani jora kwrwi, jotono haini hai hambai khulumkha, hani bwsarok ayok lokthwng, jotono khulumkha. Hello. Belai belai khe hambai chini TTAADC hapangni chini CEM no. Phaidi hwnkhe chwng tai leriyawi tabuk chwng chini traditional chini dance Mamita chwng kisa nailaino phaidi tini perform by Tripura Tribal Folk Music College ni wngwi. belai kheno hambai. Jono naithothok khe mwsai phunugwi kwlangmani bai. Mo hai kheno tini chini Tripura rajyoni chini cultural, chini tradition, Honorable EM, borom gwnang Kamal Kalai, teibo manjak phaikha chinara ADC haphangni Honorable Chairman, borom gwnang Jagdish Debbarma, teibo manjak phaikha Honorable CEM, borom gwnang Purna Chandra Jamatia, tei State ni Minister borom gwnang Biswaketu Debbarma, EM borom gwnang Rabindra Debbarma, EM borom gwnang Suhel Debbarma, EM borom gwnang Runal Debbarma, MLA borom gwnang Manav Debbarma, borom gwnang MLA Khatung hai khe Subodh Debbarma, Honorable MLA jwk Swapna Debbarma, YTF President borom gwnang Suraj, TWF ni President jwk borom gwnang jwk Monihar, tei ani colleague MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma, daiso tongnai jotto chairman, dignitaries, norokno kha kaham hamjakmung yapharwi kisisa kokno sanai ang. Chwng jottono saimano, tini hai salo hayung gwnangwi hai khai 90 ta desh hai o hayung hakotor sal hai khe Indigenous Day no rwksawi tini program khlai tongmani chwng jottono saimano. Boni bagwi chwng indigenous jara Tripura o chwng tara tongnairok, chwng hwnkhe kisa alada part hai khe nugo. Tamni bagwi hwnkhe chwng indigenous jara government tongnai, hai khe ADC hapang tongnai, borokno simino chwng palaimani nugo. Agi rogo bo same, tabuk bo same. Asole obo rajnitik bai kunu somporko kwrwi. Rajniti bai totally separate. Karon nwng o hani bwsa, o hani nini nwng khoroksa indigenous wngwi, nwng o hani bwsa wngwi nini no rokha khainani, nini kanmung, chumung, chamung, rwchapmung, muisumung, nini o hayungni nini khoroksa o bwsa wngwi bui bahai khe nono akromon khaipainai, bui bahai khe nono nini manthai sekna naimano nwng bahai khe kasunai. Abono rokha khainani obo saichungni kam ya. Obono banchiri mwthangwi narwknani obo khoroksa khoroknwi bai man ya. Obo hwnkhe jara indigenous hwnjaknai, chwng oro Tripura hao kwbangma chini tribe tongo, Jamatia, Koloi, Rangkhol, Molsom, Halang, Kaipeng, Jamatia, Rupini, Debbarma, bebak tongo chwng. Nini tribe no nwng rokha khainani, nini kanmung chumung no rokha khainani, nini chamung nwngmung no rokha khainani, abo nwng no sinai. Kebo nini omono kwmai thangmani nini omo kwmai thangkha hwnwi sapai glak. Boni bagwino chwng nijini tongmung, chamung, kanmung, rwchapmung, musukmung bebakno rokha khainani abo jottoni dai tongwi bachao. Boni bagwi chwng sai mano, tabuk Tripura hani obostha, o indigenous hwnjaknairok, o hani bwsarokni obostha tabuk chwng bo obosthai tong. Bebak o Tripura ha salsa chini tongmani tabuk sabo chwngno chalok. Chwng hwnkhe tabuk chalokjaknai. Bebak se chwngno bui, bui se chwngno rwsinai. Oboni bagwino tabukni paithakni raja chini Bubagra Pradyot Kishore, Maharaja Pradyot Kishore bini uansukma bai bo bororokno thansa wngnani bagwi swrwngo. Kubui kubuino chwng oro alada alada part khlai tongkha hwnkhe Rupini, Jamatia, Nuatia, Halam, Kaipeng, Rangkhol khe chwngni Debbarma hai Riyang khe chwngni bagwi tong tongkha hwnkhe chwng obo kunu motei buini borokni je chinomno sokomorna naimani obono chwng kunu motei rokha khlai manya. Obono rokha khainani ekmatro upai jotto tribe miliwi Tiprasarok thansa wngwi andolon khlainani. Thansa wngwi andolon khlai kisimise chwng oboni yakni mukti mannai. Haiya hwnkhe chini je tongmani bebakno kwmai thangnai. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng, chwng nugo chini kwbangma chini tongmung, kanmung, swimung, rwchapmung bebakno buini dophani borok bai, buini dophani borok se chwngno chaloknai wngsio. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng, chwng jodi thansa baksa khe tongya, rajnitik no simi torjagwi jodi tong tong hwnkhe, o dopha kwmai thana naimano, suru ancholik dol ni bising twi simino obono taisa revive khlai mukti khai twi phaimani. Tabuk bo obono chwngno logi rwnani bagwi o ha bubagra phaijak. Ha bubagrani naikolmung bai, ha bubagrani chaitongmung bai de chwng tini o World Indigenous Day ni bising twi swmai ma tangnai, thansa mangnai, thansa ni bising twino chini o Indigenous Day rok ni chini bebak no rokha khlaiwi tai dophani chini mukumu hukumu no narwknani tai bebak Tiprasa rokni kwmajak rokno taisa tisai tubunani hai khe chini buini bosongni borok bai sason khaijakmano taisa kiphil tubunani hwnwi swmai tangani hwnwi taisa kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani aswkno jotono hambai, jotono khulumbaikha. World Indigenous Day long live. Hambai. Belai belai kheno hambai chini Honorable MDC no, chini World Indigenous Day. Hai khe chwng bui bai tola khiklaijak tongmani. Hai khe tinini o 9 August chini bagwi tamni bagwi important. Obono bo sai khna rikha. Belai hambai, chwng tai time naliya. Phaidi tabuk chwng kaisa chini Tripura Idol, Tripura Idol ni season 2 ni third position o wngnai borom gwnangjwk Osmika Debbarma, bono chwng tabuk jora yaphar lainai, bono stage o phaiwi bini jora naphainani bagwi chwng bono koi horjao. Belai belai khe hambai. Phadi bini bagwi khe yapha khorom nalayan phadi. Chini bukhuk Osmika Debbarma ni bagwi. Kannai nang. Belai belai kheno hambai, bo chono bini khorang kwtwi bai khaiwi chono kha bachajaknai, chono khwnari kwlangma bagwi chini bukhuk Osmika no haino hai teisa hambai yapharo. Phaidi chwng hwnkhe nai naima ba sal tok kaham no tongkho he deba tabo satung se tongwi tongkho. Taisa tonglai mankho chwng hai se oro. Daki daki nogo thana bai aswk ta chaitok di. Satung kwpra ma tongkho nogo aram kheno sogwi nai tabo sal kolok do. Phaidi chwng taisa chini pandano pholok lainai. Actually sana thangkhe ma sao. Tinini omo hai, o 9 August World Indigenous Day chwng je celebrate khai tongmani, UNO je declaration rwjakmani, mo haino cheng chengra rwjakmani ya. Indigenous borok rok 25 years, 25 years demand khaimang khaimang se UNO, United Nation o, o World Indigenous Day, o indigenous rokni odhikar no, indigenous rokni manthai soktai no, bini hukumu, bini mukumu, bini land rights, bini je odhikar manani bagwi, sanani bagwi je UNO je declaration rwjakmani, mo tini chwng buchiya wngmano, phiya ba o din belai kotor chini bagwi. Kaje ang norno sana muchungo, norok kisa kha logwi, chwng tini oro sudu gan, cultural dress, kamsle kaham kaham chumwi, custom chumwi phainani bagwi simi oro phailai maya. Chwng chini borokno awareness ma rinai, chini borokno chwng ma sicha rinai, i chini odhikar tongo, chini bo haino buini hai, chini bo o habo bachwi tongnani bagwi chini rights tongo, obo chwng chini cherairokno chwng ma phwrwngnai. Younger generation no chwng ma phwrwngnai, cherairokno jodi phwrwngwi rimaya hwnkha khe, cherairokno jodi phunugwi rimaya hwnkha khe, chini future chwng belai kheno darkness wng thanai. Amoni bagwi se tini chwng khajani takhuk tei bukhuk song TTAADC hapang omono bini rang khoros khaiwi tini chwng mohai program khai tong. Hai khe khai nangla khamo. Amoni bai khajani takhuk tei bukhuk song norok ayang uyang ta thangdi, chwng tini salsa kha logwi omohai din bosoro waisa se phaio. Bini laibuma kolok tongo. Bahai khe Tripura rajyo o World Indigenous Day swnamjak kha. Bahai khe World Indigenous Day no chwng celebrate khai kha. Bahai khe Agartala sohoro khai phai kha. Oboni kaisa kaisa laibuma tongo. Bo tinini phailai Tipra Motha phai o TTAADC hapang wngwi khaijak kha, amo hai kok ya, bini laibuma tong khajani takhuk tei bukhuk song. Bo kisa serious khe chwng nalaiano phainai thinang salo chini bagwi chini talai chini taibo program tongkho. Chini already chini tradition, chini culture no, chini bubagra London hai jagao twlangwi participate khai phunukha. London hai jagao chini bubagra, chini Tripura rajyoni chini culture, chini tradition, chini dress no performance khaikha, perform khaikha. Omono chwng thinango, tehe tongkha nailaina, chini already LED screen no already set up khaijak tongo. Chini lama already ready. Eben tai kisa tongwi chwng phunuk lainai, mo sal tungkho kisa. Tei kisa sal thanangwi nailai sino. Gamni bagwi norok ayang uyang ta thangdi. Chini singer rok bo tongkho. Chini o musical, tamani bono folk musical college ni borok bo tongkho. Chwng oro teibo naithok khe chwng performance khainai khe teibo chini resource person o tongkho, chini borom gwnang Sir Bijay Rangkhol song hai borok tongkho. Norok please ta thangkho di hai se. Kisa ma swrwngnai, ma khwnanai, tarpore chwng buino phwrwngwi mannai. Kaje phaidi tabuk chwng teisa kok khwna lainai, tabuk chini bwskango phai kok sapainai chini borom gwnangjwk Swapna Debbarma, Honorable MLA from Mandai. Bono chwng tabuk jora yaphar lainai. Please, madam. Hambai, tini International World Indigenous Day o pandani twiphang tei o pandao joto respected achukjak borokno jotono hambai tei achukjak bwskango joto takhuk tai bukhukno ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Ang jone jone hambai riliya, time short ni bagwi nai. Tini belai khai tongthogo, phiyaba wabo wanao. Tini tai kisa juda. Ang omo hai kheno juda hinmale, tini ano nukhna, anchwlwini mala kanjak, rang bwtang, chondrahar, omo hai khe kanwi phaikha. Obo wngkha chini sinimung. Tini o World Indigenous Day palai tongmani obo Tripura rajyo simiya, sara biswano o World Indigenous Day palaiwi tongo. O World Indigenous Day palai manmani sara biswo oboni kaisa itihas tongo. 1982 o omo hai khaino uansuk laiwi je o indigenous borokrok kwmai thangnai kha, bini kanmung, chumung, takmung, lupmung, bini odhikar kwmai thangnai kha, bini jat sinijak glak kha hinwi no kaisa committee gothon khaikha. O committee wngkha aro je working groups tai aro tongo, nini UNO, mane United Nation, tai oro indigenous population no twi gothon khlaikha. Tini oro omo haino social, economics, nini culture, political no uansugwi no jotto borok no sicha rinani bagwi tini omo hai khe committee khajaka. Oboni pore chwng nukha United Nation ni bisingtwi khlainai oro je General Assembly ni bisingtwi kaisa resolution pass khlaikha. Tamo hwnwi pass khlaikha, omo hai khaino bisi brum brum 9 August o International World Indigenous Day palaijaknani wngthon hwnwi no omo hai khaino kok chabwi obo sorkari babe bill pass khlaikha. Tini aboni bagwino chwng obo palai ma tongo khajani ma pha tei takhuk bukhuk song. Chwng tini o sujuk mankha. Chini dopharok boro tong, chini dopha bahai khai tong, obo tisanani bagwi chwng sujuk mankha. Phiyaba Tripura rajyo o ang sara world ni kok saliya, Tripura rajyo ni kok no ang kisa khurcha siwanw. Tripura rajyo o jokhon 1982 o gothon wngmani swkangno o Tripura rajyo o sichawi no 1976 o TUJS ancholik dol gothon wngkha. O ancholik dol gothon wngmani obono Purbo Pakistani ekheba phatarni borok Tripura rajyo o hapaimani bagwi chwng jara indigenous hin tongnairok songkha komiwi thangkha. Songkha phatarni borok phainai se bangwi thangkha. Aboni bagwino ancholik dol proyojon nango hinwi no Tripura rajyo o ancholik dol committee gothon khlaimani. Phiyaba tini nukha oro World Indigenous Day o sajago, rajnoitik ni kok bo sajago. Phiyaba oro o chini o hao je 186 jon raja rajotto chai thangmani, o rajani bongsodor wngkha chwng. O ha wngkha chini, o ha wngkha chini, phiyaba chini thani odhikar kwrwi kha. Tini oro o Tripura rajyo o onek rajnoitik ni colour tongo, kwchak kwkhrang kormo tongo. O kwchak kwkhrang kormo ancholik dal dolni bade je kwchak kormo kwkhrang khai tongnai rokno o Indigenous Day ni bisingtwi ang sanani muchungo. Puila nijino sininani nangnai. Erpore nijini dophano sininani nangnai, nijini culture no sininani nangnai, nijini traditional no sininani nangnai, nijini hano rokha khainani swrwngnani nangnai. Erpore se nwng o borok dopha hinwi sinijaknai. Takhurok bukhurok, chwng o hano rokha khaida mankha khaida manya, aboni proshno phai sokphaikha. Chwng jodi o hano rokha khaimai hwnkha hwnkhe, chwng boro thang sogwi nai, aro thang sogwi tongwi kha. O hao chwng tongsuk da manai, tongsuk da manya. Je borok kwbang bini kokno nango wngwi phaikha. Aboni bagwi tini o World Indigenous Day ni bisingtwi chwng swmai ma tangnai, illegal migrant tabuk nongkhor phaikha. bono doti doti khai phataro mahonai, janjani jagao mahonai hinwi nai chwng ekota boddo khai chiriknani nangnai. Tasing rwchap thanai je bukhuk rwchap thangmani belai khai kha nango. Norok kha nangjak ya da? Norok kha nangjakha na? Chini khutru japa chempai kwmai thangbaikha. Chini chokha bai khul lupmani kwmai thangbaikha. Phiyaba chwng abono kwmanani riya. Chwng bwrwirok kuno dino kwmanani riglak. Kuno dino kwmanani riglak. Chini je oro kanmung chummung, je chini agini kanmung rokno chwng romwi tisanai. Je bubagra chwngno, chwng bwrwi rokno khoroksa phano bad kwrwi khlaiwi nogori sudi chwngno khwtwng rwkha. O khwtwng rimani obono chwng saimano je chini je takmung ta komor thon hinwi no bubagra khwtwng rimani. Chwng bwrwi rokbo puito khainani nangnai, bisas khainani nangnai. Au, chwngno je o khwtwng je rimani chini thantino kuno dino phano chwng kochogwi rohoglak. Chini thantino chwng baka sakao toniwi hokang wariwi no chwng ri taknai. A jaga se chwng tongnani nangnai bukhuk song. Tei chwla rokbo wa kwrwng rok tongo, khutru, japa, chempai, aborokno wawi ma torinai. Jara rwchapnai kwrwng rokbo chini Tipra Bharot rwchapmani, chini dangdu, chompreng, sumoi, oborokno bo chwng ma toninai. Chwng obo state nini museum rogo chwng mwchangjakya. Chwng chini pahar oncholono chwng ma torinai, para amchaiono ma torinai. Chwng je agio chwng mwchang phaimani, chini dangdu sumui bai, bolong halong bai, twima twisa bai, para amchai bai chwng mwchang phaimani, chwng kuno dino poglak. Chini itihas no romwi chwng o itihas no tisai tubunani chwng chesta khainai. Bubagra chini logi tongo. Je Maharaja rok, Maharaja rok juddo khai phano, je juddo joy khlai nai, hano rokha khaio, engkhaiba phatarni hano joy khai nai, ha wa ha phuaro, phiyaba tabuk chini ha bubagra teisa bwchai phaikha, o hano rokha khainani bagwi chwng bubagrano logi ri manglak da, o ha rokha khaitani chwng ha eri maya phano, o hano phano chwng rokha khainani jagao bubagrano logi ridi hinwi nai koboknani muchungo khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Tini norogo oro World Indigenous Day palainani bagwi janjani traditional dress kanlai phaikha. Kolokma khainai him botok himlaikha. Erpore chwng thanglainai nongthani kobokmung narugo. Chino oro achukjak tongkho, bongni thani tebo okra borok rokni kok khwnadi, kok kaham kaham khwnanai, chwng je khwnaya kok, oborokno khwnanai chwng, aborokno chwng bwkhao chui ma toninai. Oboni pore chini mosal misil tongo, je chini luka misil, o luka misilogo norok join khlaidi hinwi nai kok narwgwino ani kok orono mwthaka. Jotono no hambai, World Indigenous Day long live! Belai belai khe hambai. Belai strong message bo chwngno ri kwlangkha. Chini kha khamjaknai bo hwnwi mano, kha bachajaknai bo hwnwi mano. Phaidi bini bagwi teisa chwng yapha khoromna lai phaidi jotono. Chwng tabuk mo pai kheno chini video clip naisinai lama ready khai tongdi. Amoni swkang chwng tei kaisa tei khoroksani koktwi, khuktwi kok khwnalainai. Bo tei kebuya phaidi chini TTAADC hapangni EM, Honorable EM borom gwnang Robindra Debbarma, bini khuktwi chwng kisa khwnalainai. Jotono sari kaham. Sari kaham. Belai belai kheno hambai. Tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chini TTAADC hapangni chubachu bai Chwng tini Khumpui Academy ni thwngnokhla-o kaisa kwchak kormo naithotok khaiwi hayungni borokni sal International Indigenous Day chwng oro palai mankha. Tini o palaimani pandao phai sokpaikha chini TTAADC ni chairman, chini borom gwnang BK Rangkhol, chini borom gwnang montri, tai chini MLA, EM, MDC, tai joto chini oro official rokno belai belai kheno hambai. Hambai ma rwo tini chini mo West, bishes khe West bai Sipaijala district ni bisingo klaijak chini joto warriors rokno nokno belai belai kheno hambai ma rwo. Tini jo kwbangma program tongo, mo program ni bisingo chwng tini oro bo kaisa program khlaijak kha. Norok jotono khnakha, chwng bisi brum brum no omo hai khlaiwi World Indigenous Day tamni bagwi chwng omo hai khe chwng borom rwlaiwi tini omo hai khe palon ma khailai. Belai kheno tongthogo je bororok, je rajnoitik dolrok kunudin nijino indigenous hwnwi, Adibasi hwnwi gosi nahar mayarok, borokno bo tini chwng nukha lamao berai laimani. Je dol kunudino o indigenous gosiya, borok bo haino tini borok bo Agartala hai jagao omo hai khe kotor rally khainani kok tongmani, hai phano saimaya tamoni bagwi bo bondo wng thangkha. Hai phano bongno hambai ma rwo. Chwng torono chwng saimano odhikar, manthai, norok khnakha o hayungo koti koti chwng hai indigenous rok tongo. Japan, Korea, Chin theke chengwi nai nini chini o Bharat ha kotorni gana gini rastro Bangladesh, nini oro Thailand ni simi chengwi nai, Sri Lanka ni simi chengwi chini Bharat borso ni joto ni sai kwbang Jharkhand, Chhattisgarh, omo hai khe nini Poschim Bangla, Assam, North East ni joto jagao no tini omo hai khe palai tongo. Tini belai kheno hambai ma rwo Manipur ni chini indigenous rokno, chini bubagrano borok tini nimontron khai tlangkha takhuk tei bukhuk song. Bubagrani naisikmung, bubagrani naharmung, sudu Tiprasa simi Tiprasani bagwi oro chwng choba khaiglak, Tiprasani manthaini bagwi sara North East ni joto kungthai barano thansa khlaiwi sara Bharat borsho kampirinani bagwi bubagra chaitogwi tongo takhuk tei bukhuk song. Khajani takhuk tei bukhuk song, jara chwngno tentainairok, omo rajniti kokya, bubagra mungsa maya, bubagra khai maya, biyang thaka, borok kwmakha hwnairok, nongni mokol biyango, nongni mokol operation khaina de nangno? Norok nukya da? Chini bubagra nini bagwi tamo kok sai tong? Ar o jagao, o jagao je borok bisi kolokma sorkar tongnai, phatani borok bai mamang oro sason khlaiwi chini borokni jagano kesep rimang, kesep rimang, sekmang, sekmang, sekmang. Je bororok tini bai 70 bosorni pore, 70 bosorni age jara chirikhoknairok phatani borokno ma tubunai, phatani borok welcome, phatani borokno lamsogo hinwi je Tripura rajyo supungnairok je vote ni bagwi tini borok bo khunju kaide norok manya, ekmatro Tiprasano mukti rimanai, phiyogwi mannai khoroksano bo wngkha bubagra. Tini o Indigenous Day o sara Bharat borshoni borok tini jotono naharwi tongo. Bo oroni neta ya, bo tini oro Tripura ni simi neta ya, North East ni simi liya. Bono ekta world class ni khoroksa neta, tini jotono saimano khajani takhuk tei bukhuk song. Jotono taisa chini odhikar ni bagwi taibo choba ma khainai ko, siklairok taibo agokma phainai. nangkhai thwi ma rwnai, nangkhai thwi ma rwnai. Kendriyo sorkar 2007 salo chini bagwi, chini indigenous ni je international ni dagimung bai je chwngno forest right rimani, patta rimani, 25 kani khai jaga rinani kok tongmani, a jorani sorkar, a jorani sorkar sudhumatro rajniti khailangkha, chwngno jaga rilangliya, chwng bai chwngno walai rikha. Jaga nini Atharamura, Boromura, Longtrai, Sakangkang joto paharo jaga khati klang thangkha. A khatimani no o chini Boromurani, chini hatai kotorni Kasadrupni se tamni bono a jagao thangnai sorkarni khoroksa mukhyamantri aro ban rina bagwi bwswk chaitokha. Karon abo wngkha kha jaga, abo kebono ba klangliya. Boni bagwi chwng o chini odhikar no chwng ma seknai. Jotono taisa hambai, Bubagra ayuk lokthung, International Indigenous bisi brum brum no naithok kai palaijak tongo, khulumbaikha. Belai hambai chini Honorable EM no, bini khe kisa mar no he duba. Phaidi tabuk chwng nailainai chini Bubagra London o chini tradition, chini culture no bahai khe show khaikha, bahai khe performance khaikha. Tai chwng mono nukhaino saimannai, chini culture, chini tradition, omorok chini bwswk rich, bwswk kotor, bwswk kuchuk, obo chwng nukhaino saimannai hai se. Let's start. About 2,500 kilometers from the capital of India lies one of the seven sisters of the northeastern states, Tripura. The state is known for its production of bamboo, rubber, pineapple, its people and culture, and its grand legacy of being one of the only kingdoms in India where the Britishers and other foreign rulers could not intervene. Tripura was once called Tipra and was ruled by a total of 184 kings. The history of these kings, or the Bubagras, date back to the period of Mahabharata. Legends say that the Bubagras of Tipra were descendants of Yayati. Bubagras, namely Bubagra Tripur and Bubagra Trilochan, were also recorded in the scriptures, where they were said to be involved with Yudhishthir in the Mahabharat war. The Tipra kingdom grew and flourished for hundreds of years, and later, in the 15th century, they were titled the Manikya. On August 19th, back in 1908, when India was still under the British rule, Maharaja Bir Bikram Manikya was born. He became the 184th Bubagra of Tripura, a visionary and a secular king. Bubagra Bir Bikram Manikya made schools, colleges, hospitals, airports, churches, Buddhist temples, mandirs, and even the capital of Tripura, Agartala, was planned by him. Because of his initiatives, he also became to known as the architect of modern Tripura. The Bubagras of Tripura have had good relationships with their neighboring kingdoms. Famous Nobel laureate Rabindranath Tagore and the renowned scientist Jagadish Chandra Bose were also sponsored by Maharaja for multiple research projects and international trips. In 1931 and 1939, Bubagra Bir Bikram himself visited the United Kingdom, and there he built the first Hindu temple of the UK, the Gaudiya Mission, in South Kensington. Back then, it served over 5,000 Hindus residing in the UK. In 1941, riots were happening in Noakhali, affecting about 150,000 people. Many were massacred, raped, abducted, and the few who survived, they had to flee from their homes. Mahatma Gandhi and Bubagra Bir Bikram were among the few names who tried to help. No less than Mahatma Gandhi asked the Maharaja to give shelter to these refugees. The Maharaja's royal administration extended their cooperation to the migrants. The spontaneous influx of thousands of famine-affected people in 1943 from British India were also given food and shelter. However, the number of people migrating to Tripura was immense. Leads to approximately 10 million people fleeing East Pakistan and taking refuge in the neighboring Indian states of West Bengal, Bihar, Assam, Meghalaya, and Tripura. And it threatened the population of the natives. Bubagra Bir Bikram soon began reserving lands for the natives of Tripura in 1939 and more in 1943. However, his early demise left everything in abyss. In 1949, Tripura merged with India under the leadership of his wife, Maharani Kanchan Prabha Devi. Upon merging with India, Tripura became a union territory and later a state in 1972. However, the problems in Bangladesh kept growing, causing a huge influx of Hindu minorities into Tripura. This affected the demography of the natives, and slowly the Tiprasas became a minority in their own land. To safeguard themselves, their culture, heritage, history, rights, and to prevent their extinction, the land which was preserved for them by Bubagra Bir Bikram Manikya became the only solution and the only hope. Many Tiprasa leaders came together, and with the government of India, this land became the Tripura Tribal Area Autonomous District Council under the sixth schedule of the Indian Constitution. TTAADC governs over 70% of the landmass of Tripura, and it is home to the native people of the land. The purpose of TTAADC is to develop the well-being of its people. But who are its people? 19 distinct tribes with their own cultures, tradition, customs, rituals, and beliefs, who stay in harmony in the third smallest state of the country. The native language of the state is Kokborok, which is a Sino-Tibetan language and comes from the same root as the Bodos and Karbis of Assam. The traditional attire of the people varies from tribe to tribe, but some of the most popular ones that represent Tripura in its true essence can be the Risa and Rignai. Risa is a piece of clothing which the females wrap around the top of their body, and Rignai is wrapped around the lower part of their body, around their waist. The female members of the Tiprasa family, early in their lives, learn how to make their own clothes using bamboo tools. Bamboo is an essential plant for the Tiprasa community. The tools for cooking, hunting, farming, and even their houses were also made of bamboo, which in Kokborok is called wah. The houses made of wah, called Gairing or Wanok, are unique. Since they were mostly jhum cultivators, their Gairings can be spotted in Tripura's hilly areas. The elders of the family used to leave their Gairing in the morning for cultivation work, and in the afternoon they feast on bangwi, which is made with a type of sticky rice called Guria Mairum, wrapped in lahairuk, and curries like kudok, mosodeng, and aikjak. Tiprasa cuisines are known for being fresh and healthy because there is no oil in the ingredients. The most common occupation for the people was jhum cultivation, and which may be why most of the cultural dance and songs are also about agriculture. The Tiprasas have their own indigenous god, or Mwtai. Their Mwtai Kotor, or Baba Goria, is their supreme god, and Mailoma is their god of wealth and success. Their Goria Mwtai and all 14 devtas are all worshipped in a grand manner in their temple. Mamita dance, or Mamita Mushamong, is one of popular folk dances of the Tiprasas. It is performed during the Mamita festival, which happens in October or November, to celebrate the harvest and honor the deities Mailumma and Khulumma. Similarly, Hojagiri Mushamong, a unique dance performed mostly by the Reang community during the Hojagiri festival, is celebrated to worship the goddess Lampra for good harvest. They balance the earthen pots on their heads while performing intricate steps and bending movements. Goria, a week-long festival to celebrate the worship of Baba Goria for prosperity and well-being, is also very popular. More dances like Lebang Bumani, Bizu, Halnagi Yam, and Wangla are also notable dances in the state of Tripura. Over the years, famous musicians like S.D. Burman and his son R.D. Burman Satyaram Riang, Thanga Darlong, Shurabi Debbarma, Borkhong Rangkhol, and sportsmen like Somdeep Debbarma. Idolni singer rok phadi tabuk. Salni simi chwng o salno indigenous rokni sal hinwi jehetu chwng palailai tongo. Indigenous ni orthono omo je o hani nokphang, hani malik, hani malik rokni o sal 9 August o tinini hai salo lai thangnai bisi rokni haino sara prithibi o jara hani nokphang tongnai rok tini omo hai khai o salno celebration khlai tongo. Khe chwngbo tini Tripura hani bwsa Tiprasa hinwi no chwngbo tini chini o Khumulwngo o thaio tinini o pandano chwng khlailai tongo. Sudu o salo chwng tini o program khlai paikha, hwnkhe no program paikha omo haiya. Chwng chini amchaio thangwibo tini chwng mosal rally khailainai. O hani bwsarokni tongmani thai TTAADC, jeta chwngno Bharat Sarkar Sixth Schedule hinwi swnamwi rikha, o area ni je chini panchayat hinwi chwng je romo VC, village committee ni, o village committee ni election chongbari tabuk swk jora twi khlaijakya. 2021 jora bongni period tongmani, kintu tabuk swk jora o election khlaijakya. Aboni bagwino o hani bwsarok tongmani thai Sixth Schedule area o jagani je VC ni election khai tangwi khlaijakya. Tamni bagwi chini je odhikar, chini je songbidanik odhikar, jehetu chwngno Bharatni songbidan se o odhikar riwi tongo hwnkhe, tini tangwi chini odhikar o jagao rijakya wngwi tong. Abono wansugwi, abono chwngno dakti rinani wngthung hinwino chwng tini sanjao chini Tiprasa jotto amchaio chwng mosal rally khlailainai. Chwng nugwi tongo, Tripura hani obostha bahai wngwi tong. Ani slai swkang kok narwknairok, chini leaders rok norokno jotono kaham khe sawi khna rikha. Chwng tamo tongmani, chwng tabuk bo jagao tongmo. Chwng o bortoman jugo bo obosthao sokpaikha, abo chwng kahamno nugwi tongo. Ar chwng o bortomanni hoite chini bobishoto thinango chwng bo obosthao thangnai tei bo obosthao sogwinai, aboni onuman khlainani chini bo mutamuti chwngbo tabuk sika, rwngkha, sawi mankha. Aboni bagwino chini right no, chini odhikar no mannani bagwino chwng tini Bubagrani leadership o chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi je phan, je choba khlai tongmani, o jagao chwng bebakno thansa wngwi chini Bubagrano logi rithai kwlaio. Tini Bubagra tongmani bagwino chini TTAADC haphangni bisingtwi chwng tini omo hai khe sorkari babe chini indigenous, World Indigenous Day no chwng to omo hai khe palailai tongwi mano. Ani slai swkang chini borom gwnang EM sawi kwlangkha je borok rok nijino indigenous hinwi wansukya, a borok rok porjonto tini indigenous ni o salo borok bo tini himlaimani chwng nugwi mano chini social media ni bisingtwi. Belai kaham kok, norok twrwk twrwk, hai khe tabuk norok sika aswk phano je Tripura o chwng Tiprasa rokno no indigenous hino, amo norok tini gosika, aboni bagwi norokno hambai rio. Chwng norok birodhi dolio tongo hinwi Tiprasano hamkrai khlai langliya Tiprasani hinwi chwng tini oro samalochona khainani kok ya. Tini chwng oro o kokno samani karon hwnkhe norok lerwi phano tini o kokrokno norok bujikha, amono se chwng sanani muchungo. Chini bubagrani leadership o chwng Tipra hani Tiprasa rokno mwthangnani bagwi chwng Bangladeshi rokno go back hinmani rok chwng sara Tripura o chwng khlaimani chwng nukjago. Tabukbo khlailai tongo, bobishoto bo chwng teibo khlailainai. Sara Bharat borsho o Special Intensive Revision hai SIR, jeta chwng tabuk Bihar o nugwi tongo. SIR khainani bagwi bo chwng bubagra bai thangwi Delhi o Chief Election Commission bai malaiwi jebabe Bihar o SIR khlaijak kha, amtwi hai kheno chini Tripura o bo SIR khlaiwi jara illegal babe Tripura o phaiwi je vote ni odhikar naharwi tongkha, nini ani odhikar no segwi bo kwbangma sujug subida naharwi tongkha, chakri naharwi tongkha, aborokni hoite yoknani bagwi chwng bubagra bai Delhi o thangwi Chief Election Commission bai malaikha. Chief Election Commission chwng sao, oboisoi Tripura o bo SIR khlaijaknai, sudu Tripura o ya, sara Bharat borsho no SIR khlaijaknai. Karon Bangladesh ni, Pakistan ni, Myanmar ni kwbangma borok rok illegal babe Tripura o phaiwi je bongni voter I card swnam swnamwi o jaga vote proyog khlaiwi borok je beaini babe nini ani manthai no segwi nahar tongmani abo borok bo sawi mankha. Abo se chwng tabuk tamo nugwi tong Tripura o social media khulok kaino nukjago. Miya Manik Sarkar song Agartala o rally khaiwi borok SIR, Special Intensive Review ni birudde khaiwi borok kok sai tongmani chwng nugo. Norok bo nukkhuna social media o, Facebook khulok kaino sai mannai. Chini Tiprasa rok tabuk bo ancholik rajnoitik bodol no hamjakya rok Manik Sarkar songno logi riwi tong ble miya. Tripura o SIR nangya, Tripura o SIR ni kunu proyojon kwrwi hinwi tini miya Manik Sarkar chirigwi sai tong ble. A jaga o chini Tiprasa leader rok bo achukjak tong ble. Tamo sanai chwng? A khetre o no chwng joto Tiprasa rokno o message no rina muchungo je phaisiri chwng tei rajnitik no torjak yawi, kwchak kwkhwrang kormo hinyawi, tabuk chini bubagrani bisingtwi chwng je thansani mari khlaiwi o ha-o Tiprasarokni je odhikar abo mannani thangwi tongo, o odhikarno mannani bagwi chwng teibo thansa khai tongkha, hwnkhe chini bubagrani phanbo teibo rago, je chini o dophabo salsa chwng sasangwi buini bwswkango chwng bachawi mannai, o kokno se chwng joto Tiprasarokno o message rinani muchungo tinini o pandani bisingtwi. Chwng tamo nukjagwi tong, je jagao chwng srai srai khai Tiprasa dophani bagwi chwng chiri khoklai tongo, Bangladeshi go back hin tongma jorao Tipra Motha bade tei kuno rajnoitik bodol Bangladeshi go back hinwi kuno misil meeting khlaiya, SIR ni bagwi kuno kok saya. Thanai maso chwng Amit Shah bai porjonto malai phaikha. Chini je tripartite accord wngmani, Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, tei chini Tipra Motha je accord wngmani, abo tamni bagwi implement khlaijakya wngwi tong, aboni bagwi chwng Bharat borshoni Home Minister bai chwng malai phaikha. Borok oboisoi sao, norokni je manthai, norokni je demand khlaimani, abo belai kheno jukti jukto. Abo norokno oboisoi chwng rinai. Kintu borok bo bongni rajnoitik thwngnani bagwi borok bo chesta khlaio. Jate Tiprasa rokno oroi poroi khlaiwi bubagrani thansani marino tei kisa norom ri de man, abo chesta khlaimani chwng nukjagwi tongo. Tini o jagao World Indigenous Day hini hinphano sorkari babe program khlaijak phaino kubui kokno chwng ma sanai. Jeta chini borokrok, chini lukurok rajnitino hamjagwi lama koroi tongmani kokrokno chwng sayawi wngya. Karon chwng borokno ma sininai. Kaham kheno chwng nugwi tongo, je jagao chini lukurok niji dopha hamna bagwi chwng nugwi tongble, bahai khe chwng samung khlai tong. Chini borom gwnang David Murasing songno Delhi o himwi thang tongble. Aborokno chajak ya wngwi bo kwbangma borok kwbangma kok sanai tongo. Nwng muchung kha hwnkhe Tiprasa dophano mwthangnani bagwi nwngbo yapri sedi, bo lama twi thangkha hwnkhe chini Tiprasa dopha mwthangjak sinai. O hani bwsa indigenous peoples rok bo lama twi thangkha hwnkhe chwng mwthangjaknai. Abo chwng jottono tabuk social media nijini baithangni brain wansugwi chwng jotono sawi man tongo. Chwng bo lama twi hamsinai. Chwng bo lama twi thangkha hwnkhe Tiprasarok o hao banchinai, abo chwng kaham khaino sawi mankha tabuk. Ekmatro lama chini bubagra. Bubagrani bisingtwi chwng Tripura hao phainai salo chwng Tripura hao salsa o Tiprasarokni, o hani bwsarokni, indigenous peoples rokni odhikar manthai Bharatni Songbidan twi chwng naharnaino naharnai. Abo se chini wansukmung tongna nangnai takhurok bukhurok. Chwng tini haino jesatwi kisa sorkari sujug subida mannani bagwi, sep sap mannani bagwi, chakri mannani bagwi chwng lam korowi tongwi wngya. Chwng kaham lama, je lama twi chwng phiyokjaknai, a lamao se chwng ma himlainai, abo chwng norok jotono no koinani muchungo. Chwng tini o panda paimani yagulo, chwng joto janjani area o thangwi, janjani amchaio thangwi, chini moshal rally khailainai, jate chini Bharatni Songbidanni bisingtwi chwng je VC election khaiya wngwi tongmani, chwng je chini odhikar VC ni bisingtwi chwng je manna thangwi tongmani, chini je fund rok allocation wngya wngwi tongo, abono chwng kaham khai, thansa khai, tini rally ni pore teibo fighting khaina nangkhai, teibo choba khaina nangkhai, chwng teibo choba kotor khlainai takhurok bukhurok. Norok jottono ready tongbaidi, chwng jotto chini manthai sokthaini bagwi chwng sak sakno independently babe chini dophani bagwi chwng oboisoi choba khlai lainai. Amsuk nwng situng, chwng tini o jagao omo hai khai chini Indigenous Day o je chwng phailaimani, omo hai sal phainai bisio bo teibo phainai, kintu chwng o salrokno chwng omo hai kheno celebration khaina nango, jate chini je chummani rok, kanmani, chini rwchapmung, mwsamung, chini kwbangma tapmung, lokmung, jeta chini borom gwnang MLA je sai thangkha, chwng aborokno jotono rokha khainani. Ao nogo kanwi chumui tongo do rokha wng bwle. Abo hinwi mano, kintu omo ya, chwng saimana nangnai, thansa khai je program khaimani, je thansa khai gathering khaiwi, chwng je misil khlailaimani, aboni importance, aboni gurutto bwswk, abo chwng bujinani nangnai. Jotto kaham kwrwng tongbaidi, chini bubagrano chwng logi rinani ready tongbaidi, bwkha khulogwi chini dophano phiyoktani norok bebakno agugwi phaiyanw hinwino ani kisisa kok narwkno orono paikha. Tiprasa dopha ayuk lokthung, jotono khulumbaikha. Belai belai kheno hambai chini Honorable Minister no. Phaidi chwng hwnkhe gan kaisa swk norok khwnana muchung. Khwnana da? Hai phano tei khoroksa kok samani pore. Chini takhuk Ananto Jamatia tongkho, chini Tripura Idol ni runners up, belai khorang khwnatok. Chwng bono tubujak. Hai phano chini panda painani digini thangwi tongkha. Norok ang uansogo chini je bwskang kok sapainai abo norok jotono sinijak. Chini legendary hwnwi mano bo tei kebo ya chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, chini Sir Bijoy Rangkhol, Sir Bijoy Kumar Rangkhol, chwng bono kisa time jora yaphar lainai. Ar bini sak sori hamyani bisingtwi phano bo tini chwng bai baksa oro je World Indigenous Day hai khe International Day of the World Indigenous People o TTAADC hapang bai songchajak tini o panda o bo chwng bai baksa khatung khajakha phai sokpaikha, ambai chwng bono paiphlaiya hambai yapharo. Bo belai dophani bagwi tangkrak ebong dophani bagwi sacrifice khai phainai borok khoroksa. Norok bini kok khna khe ang khe sakumui bwthai se thai phaio hai se. Gaon bagwi bono belai belai paiphlaiya hambai yapharo chini Sir Bijoy Kumar Rangkholno. Nao chwng ta bono jora yaphar lainai. Jotono khulumkha. Tini World Indigenous Day ni celebration ni chairman, Tai oro manjak phaikha chini ADC ni chairman, state ni minister, tai honorable MLA, CM, EM, MDC, tai oro juda juda official, tai juda juda area ni phainai jotono ang kha kaham ribo. Ang somoi kwbang naiya. Kaisa nani kok, chwng jokhon andolon khlaio, tini prai 55 bosor swkang chwng tini Tripura hani bagwino chwngbo andolon khlai ma phaio. Tini o ADC boroni phai, Songbidan nino ma phaio. Andolon khlaiwi Bharat Sarkar baddo wngkha, nini phan. Belai hambai chini Onontono. Chini oro sanggothonik kormosuchi palon khai tongo. Aphuru Bidhan Sabha o tamangwi, Ambassa o tamangwi Bijoy Kumar Reang.